¿Cómo aliviar la tos seca y permanente? Las personas usan una gran variedad de remedios naturales para tratar la tos persistente. En el video de hoy te explicamos los 10 remedios más importantes de una forma detallada. Número 1. Té con miel. Un remedio casero muy popular para la tos es mezclar miel en una taza con agua caliente. Según varios estudios, la miel tiene grandes propiedades que pueden ayudar a aliviar la tos. Para usar la miel como tratamiento, mezcle 2 cucharadas soperas con agua caliente y un té de hierbas. Beba esta mezcla 1 o 2 veces al día. Por favor, evita que los niños menores de 1 año ingieran miel. Número 2. Jengibre. El jengibre pudiera facilitar la tos asmática o seca, ya que tiene propiedades antiinflamatorias. También se puede aliviar las náuseas y el dolor. Un estudio sugiere que algunos componentes antiinflamatorios presentes en el jengibre pueden relajar las membranas de las vías respiratorias, lo que reduce la tos de una forma muy considerable. Preparar un té de jengibre con 20 a 40 gramos de rebanada de jengibre fresca en una taza de agua caliente. Dejar que se enfríe durante unos minutos antes de beberlo. Añadir miel o zumo de limón para mejorar el sabor y calmar aún más la tos. Número 3. Vapor de agua. La tos húmeda, una de las que produce mucosa o flema, podría mejorar con el vapor de agua. Tome una ducha o un baño caliente y deje que el baño se llene de vapor. Quédese dentro durante unos minutos hasta que los síntomas mejoren. Beber un vaso de agua después para refrescarte y evitar la deshidratación. De forma alternativa, prepare un bol de vapor de agua. Para hacerlo, rellene un bol grande con agua caliente. Añada hierbas o aceites esenciales como el eucalipto o el romero, lo que ayudará a mejorar la descongestión. Inclínese sobre el tazón y cubra la cabeza con una toalla. Así el vapor se quedará atrapado. Inhale los vapores durante 5 minutos. Las personas con tos húmeda o congestión de pecho podrían usar un humidificador de vapor en su casa. Número 4. Líquidos. Lo más importante para la tos o un resfriado es mantenerse hidratado. Las investigaciones indican que ingerir líquidos a temperatura ambiente puede aliviar la tos, la secreción nasal y los estornudos. Sin embargo, las personas con síntomas adicionales de un resfriado o gripe pueden beneficiarse de las bebidas calientes. Se dice que estas pueden mejorar los síntomas aún más, incluyendo el dolor de garganta, los escalofríos y el cansancio. El alivio de los síntomas es inmediato y continúan durante un tiempo después de terminar la bebida caliente. Entre las bebidas calientes que pueden ser reconfortantes encontramos los caldos claros, el té de hierbas, el té negro descafeinado, agua caliente o zumo de frutas calientes. Número 5. Raíz de malvavisco. La raíz de malvavisco es una hierba muy usada a lo largo de la historia como tratamiento para la tos y los dolores de garganta. La hierba puede mejorar la irritación que produce la tos debido a su alto contenido en mucílago. Se trata de una sustancia espesa y pegajosa que cubre la garganta. Otro pequeño estudio reveló que un jarabe para la tos a base de hierbas con raíz de malvavisco, tomillo y hiedra alivió la tos provocada por los resfriados comunes y las infecciones de tracto respiratorio. Tras 12 días de tomar el jarabe, el 90% de los participantes calificaron su efectividad como buena o muy buena.
La raíz de malvavisco también se encuentra disponible en forma de hierba seca o té en bolsitas. Añada agua caliente y bébalo inmediatamente. Mientras más tiempo permanezca la raíz de malvavisco en el agua, más mucílago beberá. Se puede adquirir la raíz de malvavisco en tiendas de productos para la salud o en una tienda que venda productos naturales. Número 6. Gárgaras de agua con sal. Este remedio simple es uno de los más efectivos para tratar el dolor de garganta y la tos húmeda. El agua con sal reduce las flemas y la mucosa en la parte posterior de la garganta, lo que puede disminuir la necesidad de toser. Revuelva media cucharadita de sal en una taza de agua caliente hasta que se disuelva. Deje que la solución se enfríe lentamente antes de usarla para hacer las gárgaras. Mantenga la mezcla en la parte final de la garganta durante unos momentos antes de escupir la mezcla. Haga gárgaras con el agua y sal durante varias veces cada día hasta que consideres que la tos está mejorando. Evita darle agua con sal a los niños más pequeños, ya que no podrán hacer gárgaras correctamente y si tragan el agua con sal puede ser peligroso. Número 7. Bromelina. La bromelina es una enzima que proviene de las piñas y es más abundante en el corazón de la fruta. La bromelina tiene propiedades antiinflamatorias y también puede tener propiedades mucolíticas, lo que significa que puede disminuir la mucosa y eliminarla del cuerpo. Algunas personas beben zumo de piña de forma diaria para reducir la mucosa de la garganta y eliminar la tos. Número 8. Tomillo. El tomillo tiene usos tanto culinarios como medicinales y es un remedio común para la tos, la irritación de garganta, la bronquitis y los problemas digestivos. Los antioxidantes que componen la planta pueden ser responsables de sus beneficios. Prepara una taza de té y añada 2 cucharas soperos de tomillo seco en una taza de agua caliente. Deja reposar 10 minutos antes de filtrar y beber. Número 9. Cambios alimenticios para el reflujo ácido. El reflujo ácido es una causa común de tos. Evitar los alimentos que puedan provocar reflujo ácido es una de las mejores maneras para controlar esta enfermedad y reducir la tos que la acompaña. Cada persona puede tener diferentes desencadenantes de reflujo ácido que debes evitar. Las personas que no están seguras de las causas que provocan pueden empezar eliminando los desencadenantes más comunes de su dieta y vigilando sus síntomas. Los alimentos y bebidas que provocan reflujo ácido con mayor frecuencia incluyen alcohol, cafeína, chocolate, alimentos cítricos, alimentos grasos y fritos, ajo y cebollas, menta, alimentos con especias y sal o tomate y productos que los contienen. Número 10. Probióticos. Los probióticos no alivian directamente la tos, pero pueden estimular el sistema inmunológico al equilibrar las bacterias en el intestino. Un sistema inmunológico fuerte puede ayudar a luchar contra las infecciones o alergenos que causan la tos. Algunos alimentos son ricos en probióticos de forma natural, entre los que se incluyen la sopa de miso, el yogur natural, el kimchi o el chucrut. Además de aprender a tratar la tos, es posible que desees aprender a prevenirla. Para esto, tienes que evitar el contacto con otras personas que estén enfermas. Si usted sabe que está enfermo, evite ir al trabajo o a la escuela. Cúbrase la nariz y la boca cuando tosa o estornude. Beba mucho líquido para mantenerse hidratado. Limpie las áreas comunes de su casa, trabajo o escuela con mucha frecuencia. Lavarse las manos especialmente después de toser, comer, ir al baño o cuidar a alguien que esté enfermo.
Con las alergias se puede reducir los brotes identificando los alergenos que le afectan y evitando la exposición a ellos. Los alergenos más comunes incluyen árboles, polen, ácaros, polvo, pieles de animales, moho, insectos o olores fuertes. Bueno amigos, hasta aquí con el video de hoy. Si te gustó, dale like y me ayudas mucho si te suscribes al canal Salud, Dinero, Tecnología. Activa la campanita para que seas uno de los primeros en ver nuestros videos. Hasta la próxima, que estés muy bien. Chau chau.